Ekstra, o Senadi, znači, kala dešero. O Čeljo, znači, Zimrita. Ujedno pozdrav e Rubase. O Daki thaj Silvana, znači. Ćeren phral babe Džaferese thaj Senadese. Ujedno pozdrav e Rubase, gazdase. So ćerđe gospođa Zimrita. Bravo, Džemal. Idemo. Kao Džaferi. Ka ćerel akana e Satesi gospođa, e Džaferesi Boristo. Nedžato, av srce čhave kata. Srce čhave kata. Ajde. Nedžati, problemi ćerel to čhavo. Taro milo ba. Znači, e Satesi gospođa ćerel, e Džaferesi bori. Ekstra, o Nedžati, so ćerel e Satesi gospođa, 10 evro, o Nasrete Hamida isto, so ćerel e Satesi gospođa, 10 evro. A o Senadi, so ćerel lese phralesi gospođa Kraljosi, 10 evro. Ekstra, o Sudati, so ćerel lese phralesi gospođa e Satesi, e Kraljosi, bičhalel 10 evro. Ekstra, vi o Vedatio phral, javer 10 evro, so ćerel Ersanosi gospođa. O Ferdisto, so ćerel Ersanosi gospođa, 10 evro. Logorhani benel jaša, jaša me romnjaše, a jekh radicaša. Ekstra! O Hasano taj Hiseno! 10 evro so ćerel lenđi dej! Jaše Hasanose taj Hisenose! Eva, kraljo! Bravo, Džemal. Hajde, Džaferi. Ka ćerel akana e Velijasi bori, znači Katriona e Nikonenđicero. Taj zamolija amen e ternimatanđe, znači, e čhora, kana crden o keco, ma te crden duj ja trin kecora. Se izgleda ka čha zakoni kete terne čhora ka bešen tele. Samo e bora ka čhelen. Nedžati, bičhal khanika me len te čhave, za dil harmonika. Evo da. Ekstra, znači, o papo, o Bajramo, bičhalo 10 evro, sa čhelo, lese čhavesi bori e Velijasi. A, o Bajramo, bičhalo, te borače, bičhalo 10 evro. A isto, znači, o Muhamedi, so delo lesi gospođa, bičhalo 50 evro. Ekstra, o Fazlija isto, sa čhelo lese phralesi bori e Velijasi, 10 evro. Ajmo, kraljo, idemo. Bravo, Burhani. Ekstra, o Serano, so ćhelel lese te osiguri 10 evro. Ekstra, o gazda Džaferi, 20 evro so ćhelel e Venijasi Bori e Kraljosi. Ome, znači, so ćhelel e Venijasi Bori e Kraljosi, bičhalel 20 evro, a e Senade so ćhelel pravija. Ajmo, idemo. Isto, o Špetimo Džamutro, so ćhelel Bori Venijasi, 10 evro. Idemo, kraljo, idemo. Ekstra, o Baramo, znači, o phral Megenci, bičhalel 10 evro so ćhelel Bori Venijasi. Ekstra, o Safeto Džamutro isto, 10 evro so ćhelel Venijasi Bori. Idemo, kraljo. O Burhan. O Jusufi, znači, o phral isto, so ćhelel Bori Venijasi 10 evro. Ekstra, o Samiri, so ćhelel Venijasi Bori, 10 evro. Ka ćhel akana e Fazlijasi gospođa, a e Džaferesi phen. I princeza phenen.